Бу көстөр эбэ Хотун Төҥүлү олус баай историялаах. Олортон биир кэрчик кэминэн сэрии сылларыгар сут-кураан сатыылаан, хоргуйуу, сүөһү-сылгы охтуута, дьон хоргуйан суорума суолланыыта үгүс этэ. Хотун Төҥүлү уолба туулаах буолан сэрии кэмнэригэр элбэх балык бултанан үгүс киһи тыына уһаабыта. 1942 сыл күһүнүттэн Аляска-Сибиир авиатрасса байыаннай аэродрома Сэгэлэй күөлгэ тэриллибитэ. Бу 3 километр усталаах 800 метр кэтиттээх Аляска-Сибиир салгыннааҕы трасса 1943 сыл сааһыгар диэри саппаас аэродром буолбута. Кыргыз тумуһа диэҥҥэ кэлэн турабыт. Манна Сэгэлэй эбэтэ бу үчүгэй баатык көстөр. Биһи эбэбит Хотун Төҥүлү үс улахан эбэлээх. Сэгэлэй эбэтэ, Архаа эбэ уонна ити трасса нөҥүө өттүгэр Нал эбэтэ диэн. Бу Сэгэлэй эбэтэ сэрии бириэмэтигэр запас аэродром бу Сэгэлэй эбэтигэр үлэлээбитэ. Манна лүөччүктэр дьиэлэрэ диэн ол ол дикки дьиэ турбута, онно дьуһуурустуба олорор этэ уонна син биир любой аэродром курдук посадочная полосалаах, ону туора таххар сирдэрэ куруук ыраас хаара мууһа суох буолуохтааҕа, онно биир трактор үллээбитэ Баишев Николай Матвеевич диэн туруоруллубут. Вот. Король Сергей Викентьевич директордаах улахан МТС коллектива үлэлээбитэ. Бу коллективка полностью бу аэродрому обслуживайдыыр үлэ сүктэриллибитэ бирикээһинэн. Вот. Онно ол аэродром куруук ыраас буоларыгар связь Майаттан воздух диэн кистэлэҥ связьтээхтэр эбит срочнай. Онон самолет турда диэтэхтэринэ бу бу биһи үлэһиттэрбит таххан ол уот уматаннар посадочный полосаҕа уот уматаллар эбит. Онон түһэллэр эбит. Үксүн хараҥаҕа кэлэн түһэллэр эбит. Биһиэхэ самолеттар Сеймчан Якутск диэн отрезок бу, бу сир манна хас даҕаны саппаас аэродром бар. Биһиэхэ кэлиитэ Хаандыга аэропордуттан кэлэллэр эбит самолеттар. Уонна бу Сэгэлэй эбэтэ манна ханнык даҕаны балыктааһын игин суох эбит. Балыктааһын син биир сэрии бириэмэтигэр куруук барбыта. Ол Архаа эбэҕэ уонна Нал эбэтигэр. Сэгэлэй эбэ тула кэнники наһаа элбэх бочка хаалбыта диэн кэпсииллэр кырдьаҕастар. Ол буоллаҕына үксүн кыра аэрокобра диэн истребителлэр бензиннэрэ бүтэн түһэллэр эбит. Эбэтэр Дьокуускайга пордугар улахан туман түстэҕинэ кыайан түспэккэлэр тохтуур сирдэр эбит. Манна наһаа да элбэх буолбатар син биир самолеттар элбэхтэ түһэн ааспыттар. Биирдии кэлигэ биирдии иккилии үстүү алталыы самолет кэлэн түһэн ааспытын кэпсииллэр. Оччотооҕу МТС трактористара самолет түһэригэр анаан түүн буоллун, күнүс буоллун күөл мууһун ыраастыыллара. Кыһыны быһа бу үлэни толорор эбээһинэһи Төҥүлү олохтооҕор Баишев Николай Матвеевичка сүктэрбиттэрэ. Күрдьүллүбүт муус тула харыйа лабааларын анньаннар бэлиэ оҥороллоро. Маннык уустук үлэҕэ олохтоох трактористар Матрена Киренская, Варвара Кононова, Евдокия Шепелева, Василий Романов, онтон да атыттар үлэлээбиттэрэ. Самолеттары Дьокуускай пуорда ылбатаҕына куораттан биллэрэллэрэ, оччоҕо мас чөмөхтөөн уматаллара. Летчиктар тумаҥҥа онно сирдэтэн түһэллэрэ. Бу трасса наһаа ыарахан трасса. Мээнэ киһи көппөт уонна бу Сталин бирикээс таһаарарыгар бу трасса үлэҕэ киирэрин даже харбахтыыр дьоннор бааллар эбит. Ону ол диэбэккэ син биир трасса тутуллан 42 сыллаах хаҥа дьылга диэри 105 самолет перегоннаммыт диэн суруйаллар. Вот онно бу трассаҕа көтөргө алыс ыараханын таһынан наһаа ыарахан погодные условия уонна үс хайаны туораан Дьугдьуур хайата Дьугдьуур хайата онтон Верхоянскай хребет хайата уонна Черскэй хайата итиннэри туораан кэлэллэр эбит. Ол хайа үрдүнэн көтөргө погода уларыйа турар эбит. Онно метеостанция дьоно улахан көмөлөөхтөр эбит. Уонна туох көтөллөрүгэр бу хаастар, кустар көтөллөрүн курдук үс муннугунан көтөллөт. Инники бомбардировщик, кэнниттэн кыра самолеттар, онно хаамай кэнники пассажирскай самолет. Ону инники иһэр летчик, иннигэр иһэр самолету тан олох Кини курсуттан туора уһуохтааххын. Туораатахха улахан авария буолар эбит. Ото авария буолар эбит, оччоно бу 8 тыһыынча самолет кэлбитигэр 103 авария буолбута диэн уруйаллар. Туох диэн уруйаллар онно бу хайалар быстара түспүт самолету дааза баччааҥҥа диэри хорохтор көстө иликтэр. 1942 сыллаахха сэтинньи түөрт күнүгэр тахсыбыт Саха АССР Народнай комиссариатын Сэбиэтин председателэ Муратов 14 нүөмэрдээх уурааҕар олоҕуран, үгүс сылларга бу трасса үлэтэ кистэлэҥҥэ сылдьыбыта. Онтон 2012 сылтан эрэ Аляска-Сибиир трасса туһунан аһаҕастык этэр буолбуттара. Төҥүлү нэһилиэгин историятын кэпсиир музей специалиһа Төҥүлү олохтооҕо Галина Романовна Баишева 5 сыл устатыгар бу архыып матырыйаалларын хасыһан, үөрэтэн, чинчийэн, үгүс үлэни ыытан, кинигэ таһааттаран, кэлэр кэнчээри ыччакка хаалар кэм кэрэһитэ буолбут историяны түмэн, Төҥүлү музейыгар хаалларда. Төҥүлүтээҕи кистэлэҥ саппаас аэродромҥа үлэлээбит тырахтарыыс кыргыттар туһунан кэпсиир Мэҥэ нэһилиэгин историятын музейыгар туспа хос арыллан оччотооҕу кэми кэпсиир көрдөрөр хаартыскалар ол ааспыт олоҕу туоһулууллар. Бу кыргыттар туһунан бу музейы төрүттээбит учууталбыт Гавшева Прасковья Прокопьевна икки кинигэни таһаарбыта «Тракторист кыргыттар» диэн. Бу кинигэҕэ элбэх тракторист кыргыттар киирбиттэрэ. Манна бүгүн ахтан аһарбыт кыргыттарбыт таһынан бу аэродромҥа өссө икки кыргыттар үлэлээбиттэрэ. Кинилэр тустарынан осунан биһиги альбом оҥоруохпут, стендэ оҥоруохпут. Бу кыргыттарга киирэллэр бу Сотникова Степанида Гаврильевна Габышева диэн уруккута, уонна Сотникова Мавра Николаевна, бу биһиги бары билэр артисткабыт Борисова Альбина Михайловна ийэтэ. Кинилэр эмиэ олох эрдэ тулаайах хааланнар, үлэҕэ эриллэннэр 16, 18 саастарыгар трактористар курстарыгар үлэлээн бараннар кэлэннэр эмиэ МТС-ка сэрии кэмигэр эмиэ дьэ аэродромҥа күүстээх үлэҕэ тракториһынан үлэлээбиттэр. Аэродромҥа үлэлээбиттэрин мин олох бэйэтин туһугар улахан героизмынан ааҕабын. Төһөлөөх ыарахан үлэни үлэлээбиттэрэ буолуой? Кинилэр буоллаҕына 15 бу МТС уопсайынан 15 колгуоһу хааччыйар эбит. Ол онно барытыгар кинилэр сир хоруталлар, бурдук ыһаллар, сир оҥоруутугар сылдьаллар, от-мас тиэйэллэр, онтон кэлэннэр аны дьэ түүннэри дьэти туох самолет түһэр балаһатын күттэрэннэр онно үлэлииллэр эбит. Уонна туран дьэ бу кинилэр илии баттаан бараннар, кэпсиэхпит суоҕа диэн илии баттаан бараннар олох үйэлэрин саастарын тухары хара өлүөхтэригэр дылы кистэлэҥҥэ илдьэ сылдьан эппит тылларыгар бэриниилээхтэрин уонна төһөлөөх күүстээх үлэни үлэлээбиттэрин ыччаттарыгар кэпсээбэккэ хаалларбыттарын мин олох адьахай улахан героизмынан ааҕабын. Онон бу кинилэр үлэлээбит үлэлэрэ уонна кинилэр туһунан кинилэр олорбут олохторо так кэлин бу холобура трактористаан бараннар эр дьон кэлбиттэрин кэннэ үксүлэрэ доярканан үлэлээбиттэр ыанньыксытынан. Онно эмиэ ыла биллэр-көстөр кинилэр көрдөрүүлэрэ, кинилэр ВДНХ-ҕа кыттыбыттара, холобурдара сүрдээх элбэх. Онон бу кинилэр олорбут олохторо биһиги кэлэр ыччаттарбытыгар холобур буолуохтара диэммин мин бүк эрэнэбин. Биһиги ийэбит төрөөбүт араспаанньата Назарова Многовисна Анна Федотовна Аляска Сибиир кыттыылааҕа. Кини 1925 сыллаахха кулун тутар ыйга Мэҥэ Хаҥалас улууһун Доллу нэһилиэгэр Бэрдьигэстээх алааһыгар төрөөбүт. 1942 45 сылларга Аляска Сибиир авиатрасса үлэлиир. Онно кини тракториһынан үлэлиир. Пара, па, кимини Сотникова Степанида Гаврильевналыын пааралаһан үлэлииллэр эбит. Төҥүлүгэ саппаас аэродром баарын биһиги билбэт этибит. Ол курдук байыаннай кистэлэҥ буолан биһиэхэ ийэбит тугу да кэпсээбэтэҕэ. А так трактористаабытын билэбит. Кэпсиир этэ солоотун трактористаабыппыт, тракторбыт маһынан оттуллар этэ диэн. Онно испиискэ эрэ хаатыттан улахан гына аны түүн үлэлээн кэлэн бараммыт ол тракторбытыгар сарсыҥҥы оттугун бэлэмнэнэр этибит диэн. Ийэм. Птицына кэргэнинэн Протоякова Марфа Алексеевна Доллу нэһилиэгэр 1921 сыллаахха төрөөбүт. Уонна 18 сааһыгар буоллаҕына Никон Харитонов диэн кинини трактористар курстарыгар ыытан, трактористар курстарыгар үөннэн баран төрдүн биир сылтан төрдүн аҕыс сылга дылы тракториһынан үлэлээбит. Кычкин Семен Иванович диэҥҥэ сменщигынан сылдьыбыт уонна ол быыһыгар бэйэтэ эмиэ тракториһынан үлэлээбит бу приказтара бааллар. Төрдүнүс сылтан бу кини бу прикаһы хранигынан илдьэ сылдьар. Кинилэр бу Төҥүлү балыктаах Матта нэһилиэгэ улаатарыгар ол дэриэбинэлэр били ойуур буоллахтар дии олору эмиэ хайа солообуттарын кэпсиир этэ. Ону таһынан оттон саамай эрэйи көрбүт сирдэрэ Алаҕар этэ диир. Онно саамай техникабыт саамай улаханнык адьаммыт Алаҕар сирэ диэн ахтан ааһар этэ. Ону таһынан буоллаҕына Чурапчылар көһүүлэрин баран иһэллэрин төҥүлүгэ көрбүттэр этэ. Ону ол бааһына солуу сылдьаммыт биһиги тохтоон көрөн турар олох харахпыт уута тахсыар дылы долгутуулаах кэм этэ диэн кэпсиирэ. Бу Анна Федотовна Ноговицына оттоҕотун. Ийэбит туһунан кэпсиир буоллахха, ийэбит ол Аляска Сибирь туохат авиатрассаҕа түүндүүн иккиттэн түүндүүн биэскэ дылы тырахтарыстыыр. Онтон эр дьон сэрииттэн кээттэрин кэннэ тыраахтартан уруйан дояркалыы барар. Онно сылдьан эмиэ үчүгэй үлэтинэн аатырбыта. 1900 5 6 5 сылларга кыһыл подряд республика бастыҥ дояркатын аатын ылаайдыбыт. Уонна ити сылларга улууска депутаттаабыта. Аҕам Кычкин Иван, Семен Иванович, ийэм Вера Семеновна Кычкина диэннэр. Аҕам 1907 сыллаах төрүөх Мөҥүрүөн нэһилиэгэр Кээлэҥкэ алааһыгар төрөөбүтэ. Төрдүн биир сыллаахха сэрии буолуутугар кинини сразу үчүгэй тракторист буолан бронь биэрэннэр хааллараннар МТС-ка бу кыргыттары халайан үлэлэппитэ. Бэйэтэ буоллаҕына бу трактористарын тухары төрдүнтэн тахха киһини тракторга үөрэппит. Ийэм буоллаҕына бу кыргыттар биригээдэлэригэр ас астааччынан бастаанна дьыспыт. Кинилэр 32 сыллаахха холбоспуттара. Күөлэркигэ бастакы миэлиҥсэни киллэриигэ бастакы туохха локомобиль кэлиитигэр онно үөрэнэн ону бастакы үлэлэппит аҕабыт Семен Иванович. Техника өттүгэр уопсайынан сопхуос илии үлэтэ чэпчииригэр тугун биэрбит киһи. Аны тимир ууһун били хараҕын сүтэрэн тимир ууһа тохтоон баран аны хопкуһугар олорон эрэн кыһын аайы үс сүүстэн үс сүүс биэһинэн үс сүүс кыраабыл оҥорор этэ биригээдэлэргэ кэлэн бары ылаллар этэ сүүстүү кимаҕа буолуон. Хотун Төҥүлү дьоно-сэргэтэ барыта кыайыы туһугар үрдүк күүрүүлээхтик үлэлээбиттэрэ. Кини киэҥ нэлэмэн киэлитэ үгүс самолету түһэрэн, саҥа тыын ылларан, күүс-уох эбэн, кырыктаах өстөөҕү кыайарга күүс-көмө буолбута. Биһиги ийэбит Шарина Марфа Никентьевна 16 саастааҕар Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаланан бу Доллу нэһилиэгин Бэрдьигэстээх сириттэн Тардыы холкуостан бу кыргыттары тыраахтар курсугар үөрэтэр буолбуттарыгар манна кини бу Тардыы холкуос аатыттан киирэн Дьокуускайга Алтайдаах трактористар курстарыгар 41 сыллаах от ыйын ортотугар барбыта. Аны бу оччолорготтон туохха Дьокуускайга 34 сыллаахха аһыллыбыт бу холкуостарга механизатордары бэлэмниир школа механиков диэн оскуола баар эбит. Бу билигин Ломоносов уулуссатыгар Таалай күөл үрдүгэр. Бу оскуола буолла араас улуустартан бу механизатор уолаттары эр дьону холбуйарга анаан араас улуустартан кыргыттар туохха тракторист курсугар мустан алта ыйдаах кууруска үөрэммиттэр. Онон буолаата биһи ийэбит ити алта ый үөрэнэн 42 сыл тохсунньу ыйга үөрэҕин бүтэрэр курсун. Ол бүтэрбитин кэнниттэн бу 42 сыл тохсунньутугар ийэбитин Төҥүлүгэ МТС-ка тракториһынан аныыллар. Биһиги билэрбит курдук Төҥүлү МТС-һа 1904 сыллаахха арыллыбыта, аһыллыбыта. Онон буоллаата бу сэрии кэмигэр бу МТС-ка сүрүннээн кыргыттар трактор уруулугар олорон колхуостарынан сир оҥоруутугар үлэлээбиттэрэ биллэр. Биһиги ийэбит буоллаҕына 42 сыллаахха сыллаах тохсунньуттан аҕалаан бу кэргэн тахсыар дылы 1905 сыллаахха дылы наар МТС-ка тырахтарыыһынан үлээбитэ. Кини буоллаҕына оччолорго бастаан ити гаас уонна НАТИ диэн тыраахтардарга үлэлээбит уонна сүрүннээн старшай тырахтарыыһынан сылдьыбыт. Так, оччолорго оттон биһим тыыс тырахтарыыстара бу тула баар холкуостарга барыларыгар нэһилиэктэринэн сылдьаннар сааскы өттүгэр ыһыы үлэтигэр, онтон сайын оччолорго бааһына диэн саҥа оҥоһулларба. Тыыстар сүрүннээн нэһилиэктэргэ бааһыналар оҥорбуттара. Онон сайыҥҥы кэмҥэ наар бааһына оҥоһуутугар, сир солооһунугар үлэлээбиттэр. Хаҥа кырыс сирдэри тиэрдэрэннэр, тыаны холооннор элбэх бааһына сирдэрин бу тула. 42 сыллаахтан ити Алсип трассатынан Эмиэрикэ сөмөлүөттэрэ бу көтөннөр Магаданынан, Хаандыганан уонна Дьокуускайынан Красноярскайга тиийэ көппүттэрэ биллэр. Оччолорго арааһа кими кэпсээбэт туһунан биһи дьоннорбутуттан туох илии баттаппыттар иһин быһылаах тырахтарыыстартан, тыыс тырахтарыыстарыттан биһи дьоммут улаханнык олох кэпсээбэттэр этэ. Биһи ийэбит ити олоҕун олох кэлин тиһэх сылларыгар эрэ быһыта-орута аҕыйахта ахтан аһарбыта. Инньэ гынаммыт биһиги да өссө ис дьиҥин үчүгэйдик иҥэн-тоҥон билбэппит гынан баран оттон тиийэбититтэн истибиппитинэн итинник диэн этиэххэ сөп. Тоҕуста оҕоломмуттара биһи дьоммут уонна бу аҕыс бу аҕыс оҕону атахтарыгар туруоран туруорбуттара. Онон ол кэнниттэн ийэбит бу Максим Горькай аатынан холкуоска, онтон кэлин сопхуоска сүөһү иитиитигэр ньирэй көрөөччүнэн уонна ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Оттон аҕабыт Баһылай Испирдиэнэбис Десяткин 1919 сыллаах төрүөх. Кини бу Доллу төрүт олохтооҕо. Кини сэрии инниттэн техника сыстан барбыта. Сыстан барбыта биллэр. Ыалдьар буолан алтыс кылаастан оскуолаттан тохтообут, онтон ылата наар колхозка үлэлээбитинэн барар. Уонна тобу 1932 сыллаахы бу сирдии тэрээһин колхозка биһиги нэһилиэккэ аан бастакы бастакы тыраахтары убайа Дьөгүөр Десяткиннин бу Дьөгүөр Десяткин буолла бу биһи нэһилиэккэ бастакы тырахтарыһынан биллэр. Бу кинини кытта Дьокуускайтан Форзон диэн тыраахтары таһаарбыттар. Так, онон буллаҕына ол кэннит уонна сэрии хаҕына бу төрдөн биир сыллаахха Дьөгүөр сэриигэ барбытын кэнниттэн бу убайын холбуйан хаалар, Майаҕа тырахтарыыстар куурустарын үөрэнэн бүтэрэр. Ол бүтэрэн кини бу ымтыыс биэн алта биэн сэттэ сыллаахха сыллардаахха тохтотуллубут. Ону дьэ бу ымтыыс тохтуор дылы наар ымтыыска тарахтарыыһынан сылдьыбыта. Ымтыыска эмиэ биир бастын үчүгэй үлэлээх тарахтарыыһынан биллэр этэ. Уосанан биһи аҕабыт сүрдээх кыһамньылаах, дьулурҕа хаачыстыбалаах уонна кыайыыга сүлэһитинэн биллэр этэ бэйэтин үлэтигэр. Оччолорго буоллаата биир улахан техника үлэлээбит кини туохха МТС-ка. Уонна то биллэрин курдук туох даҕаны бу тула нэһилиэктэринэн бааһына иһирин бөҕөтүн оҥорбуттар. Онон билигин биһиги бу дьоммут оҥорбут бааһыналарыгар күн бүгүҥҥэ дылы үлэлээн олоробут. Биһи аҕабыт сопхуос, холкуос, сопхуос эрдэҕинэ оччотооҕу механизатордар үлэлэрэ үрдээх киэн этэ. Бу биһиги отделение холобурата, холобура Күөлэрки отделениета тыһыынча кэриҥэ ынах сүөһүлээх, 305 сылгылаах этэ. Уонна бурдук ыһыыта 405 гектарга бурдук ыһыллар этэ, 5 гектарга хортуопуй ыһыллар этэ. Инньэ гынан оччолорго бу тыһыынчанан гектар сири барытын сопхуос отделениета оттуур, элбэх бурдук ыһыллар, хортуопуй ыһыллар. Аны бу тиэйэр-таһар үлэ элбэҕэ хаһаайыстыбалартан хаҕалаан бу отделение үлэтэ, тутуу үлэтэ, сир үлэтэ сүрдээх устунан киэн этэ. Бу үлэни барытын бу отделение механизатордара толороллор этэ. Онон ото биһи аҕабыт олох саас ыһыыга баран баран онтон окко баран бараннар күһүн хаар түһүүтэ биирдэ кэлэллэр этэ. Дьиэтигэр олох этэргэ дылы ити саамай күргүөн кэмнэргэ олох көстүбэккэ да сылдьаннар бу оччотооҕу механизатордар. үлэни үлэлииллэр этэ. Аны бу сүрдээх киэн үлэни хамнаһы сүрдээх күргүөмүнэн үлэлээннэр оччолорго элбэх үлэни хамнаһы тутан олорбуттара биһиги дьоммут. Алсип диэн ити олох кэнники арылынна быһылаах, олох уруккута секретнэй эбит. Таах кэпсээбэттэр дэтэ төрөппүттэрбит ол туһунан. Бу кэнники арай ийэбит быктартаан ааспыта. Америка эмилиэттэ кэлэн Сэгэлэйгэ түһэн ааһаллар этэ диэн. Онно дьуһуурустубалар этибит диэн МТС бары үлэһиттэрэ барда. Оччолорго дьахтар тырахтарыыс элбэх буолуохтаах. Били эр дьон үксэ сэриигэ бараннар кыргыттарынан кыргыттар трактор курсугун үөрэнэн оччолорго иһин элбэхтэр эбит. Онно биһи аҕабытын буоллаҕына биир быраата онно убайа сэриигэ баран иккиэн онно хаалбыттара. Уонна аҕабыт көрдөһөн сэриигэ бараарыммытын боруонньунан хаалбыттар этэ. Инньэ гынан сэриигэ барбатаҕа. Дьиҥинэн барар сааһа буолла дии. Ону тракторист олох оччолорго саамай тутаах үлэһит буолан кинини ыыппатахтар. Ону биһи аҕабыт оттоо кэпсээбэккэ барбыта Алсип туһунан ол ийэбит кэнники кэпсээ аҕайахта кэпсиир этэ. Олох секретнэй эбит мээнэ кэпсээбэттэр эбит дьоҥҥо. Онно ол түүннэрин түүнүн кэлэн түһэллэр эбит үксүгэр. Ону ол түөрт муннугар иһин уот оттоннор түһэр балысааккаларын көрдөрөннөр дьуһуурустубалаан хоноллор эбит солбуһа. Оннуттан аҕабыт ата оччолорго ол МТС саҕана сүрүн үлэлэрэ диэн туолбучча. Туга өттө барыта бытаххай холкуостар. Элбэх холкуос эбит. Ону арахсаннар саас ыһыыга бары холкуостана арахсан ыһыы хаалар эбит. Онтон сайынын буоллаҕына оһорбо туохтары осанан тыаны холоон бааһына оҥороллор эбит. Уонна күһүнүн хомуурга сылдьаллар. Уонна кыһынын үксүгэр били кабинета оҕойун кыра тыраахтар да буолан кыһынын үксэ үгүс тыраахтар турар эбит оҥостоллор инибит. Онто кэнники буолар холбостор иһаҕын 60 сылга ити кэбиинэлээх тыраахтарда кэлэн барбыттар кыһыннары үлэлиир гусеничный. Тон кэлэр ол кэпсииллэринэн дьаҥхаадынан, дьабылынан бу араҥаһынаан элбэх бааһынаны солоон оҥорбуттар. Осоно чотоо трактористар. Онон биһи дьону бары үөлэннэхтэрэ тэтэҥҥэ ыртахтара дии. Бары Ньанан ол саҕана бааһын элбэх оҥоһуллан хаалбыт эбит. Онон кэнники аҕабыт уолаттарыттан аама сөбүлээн убайбын Миисэни илдьэ сылдьар этэ, сытыы-хотуу диэн. Тэ биһи даҕаны биллэн турар кыра ааспытыттан тыраахтар иһин ыыта үөрэннэхпит дии, аҕабыт син биир онно илдьэ сылдьан окко игин үөрэтэр этэ. Онон мин бэйэм бу отуттан тахса сыл агрономнаатым. Онно билигин бу сортовой учаастакка механизатор курдук эмиэ сайыҥҥы өттүгэр бэйэм техника үлэлэтэбин. Сир оҥоробун, ыһыыбыт, уонна комбайн үлэлэтэбин күһүн. Онон эмиэ то төрөппүттэрбиттэн диэккэ дылы туох ити механизатор аҕабыт сыһыарбыта. Тракторга диэн этиэхпин баҕарабын. Манныгытыгар туох Мазрук диэн ити трасса главнокомандующая бу Түҥүлү күөлүгэр запасной аэродром оҥорор туһунан иккиһигэр быланы Степаненко прикаһа уже уураах Түҥүлүгэ аһарга диэн. Онно туох кистэлэҥ сибээс баар эбит, Майаны нөҥүө оччоттон телеграф баар эбит, воздух диэн пароллаах, оччоҕуна били маннык трассаны бэлэмнээн син биир посадочнай полосалаах уонна самолеттар туора барар сирдээхтэр уонна хонор самолеттары маннык аккумулятордарын МТС гаражыгар киллэрэллэр эбит. Биэс сыл устата Төҥүлү нэһилиэгин музейын үлэһитэ Галина Стручкова кистэлэҥ саппаас аэродром туһунан матырыйаалы хасыһан, кимнээх үлэлээбиттэрин үөрэтэн, үгүс үлэни мунньан, Төҥүлү музейыгар баай история хараллан сытар. Ленд-лиз көмөтүнэн элбэх самолеттар Америкаттан Сталин уонна Рузвельт договордарынан кэлбит Ленд-лиз диэн буолла хайаан да төлөнөр иэстэн. Вот, ону барыта бу маннык көрүҥнээх самолеттар. 8 тыһыынчаттан таха самолет кэлбит. 1941 сыл от ыйыгар Харьков куорат тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрбит инженер үөрэхтээх МТС тэрилтэ салайааччытынан Сергей Король диэн ааттаах киһи ананан кэлэн МТС тырахтарыыстарын салайан үлэлэппит. Оччолорго 17-лээх эдэр олохтоох уолаттар кыргыттар үлэлээбиттэрэ. Эдэркээн кыргыттар Матрена Киренская, Евдокия Шепелева уонна Варвара Кононова тырахтарыыстар курстарыгар үөрэнэн баран ыарахан үлэҕэ эриллэн оһоҕунан оттуллар тимир трактордары ыыталлара. Ыстаарсай тракторист диэн аат биэрэллэр кыргыттары онно симиэнчигэ аныыллар мылаассайдары мылаассайдар биһиги тракторы аатын ыламмыт Холкуоска үлэ үлэ бөҕө буоллаҕа дии. Бастакы тырахтарыыс кыргыттар ааспыт үйэ сэрии сут ыарахан кэмнэрин эттэринэн-хааннарынан билэн, үлэ үтүмэнин үлэлээн, үгүс оҕону төрөтөн улаатыннаран дьон оҥортоон, бүгүн кинилэр ытыктанар ытык кырдьаҕастар буолаллар. Оттон Төҥүлү эбэтигэр 75 сыла туолбут Аляска-Сибиир кистэлэҥ саппаас аэродрома бүтүн Сэбиэскэй Союз историятын биир кэрчигэ буолан, кэлэр кэнчээри ыччакка кэпсэнэ туруоҕа. Бу курдук уоттаах сэрии инники кирбиититтэн кый ыраах сытар Төҥүлү эбэ Америка Холбоһуктаах Штатын СССР салгын трассатын саппаас аэродрома буолан, сэриигэ быһаччы кыттыыны ылбыта.